Now we will talk about the compilation and interpretation, or just simply the software side of the microcontroller. So in this section or in this lecture, we will be discussing how your program as a programmer, or your code, was read by our microcontroller. So in a microcontroller, dili na directly mabasa niya ang imuhang gi-program, especially kung gagamit ka og high level language like C, C++, and Python. So ang atong i-discuss is how the microcontroller or the CPU reads those code. So the microcontroller or the CPU reads only the machine language. Machine language, or the instructions in the machine language, are represented in binary. So moingon tag binary represented by 0 and 1. Ano kapangit yun sa akong agi? So 0 and 1 lang ang masabtan sa atong microcontroller. So and also, di ba complicated kayo kung 01 ra ang mabasa, dili na readable sa mga tao as human being. So usually ang mga programmer gagamit og hex editor para ma-interpret ni binary into hex para mabasa. So kung tag hex, so from your previous subject, kung tag hex represented by 0 to 9, then A to F, and then combine. So this representation also, kung mabasa po ka, dili jud easily readable sa tao, diba? So another language used for us to easily read the instruction is the assembly language. So from machine language, musaka tagamay, gagamit ta og assembly language. So this assembly language use CPU or microcontroller instruction with mnemonics. So may tag mnemonics katong ganina example sa previous na to nga lecture. So we have example add register R3, R1, R2. So kini siya, i-add lang nimo these variables and result na sa R3. So this, though they're not dili ka dili jud ang ana kasayon mabasa ani, because it is limited, but it is easier compared to binary or the machine language. Also na limitation aning assembly language compared to high level language. Though naano siya advantage ang assembly language kay directly mabasa na siya sa machine, pwede na siya at the top sa machine language, na siya disadvantage. Ang disadvantage niya, dili na siya limitation, dili ta kagamit og ordinary nga mga functions nga naa sa high level language, like the construct of loop, continuous, and anything like that. So ikaka-loop or anything. Ang iha lang jud pwede mahimo sa assembly language is add, subtract, move, and like that. So in order for us to read or maka-code ta easier, gagamit ang mga human being or kita as programmer, gagamit ta og high level language. And commonly used are C, C++, diretso sa microcontroller, dili na siya mabasa. So we have this agian pa or process before
mabasa sa microcontroller. And that is compilation and interpretation. So, what are the difference between the two? Actually, most likely they are the same, but naalay gamay nga differences. So sa compilation, we translate instructions once before running the code. So ga-compile ta. Dili na siya once nga ma-translate na siya, and then okay na ang compilation, then makagawas na din siya executable nga file. Mao na din to ang atong iparan didto as machine language. But ang advantage ani niya kay diba ga-compile ta, pagka man niya compile na yung mga bug, dili na siya dayon mo produce og executable nga file or the machine language na nga file. So mo compile lang na siya successfully kung wala na yung mga bug. So once nga clean na siya, then dito pa siya mag-produce og executable na file. Then kausa lang na siya one time. Kung mahumanan siya compilation, then we can create the machine language nga readable sa atong microcontroller. So since only once lang siya, makasave siya og time. And example of this languages that use compilation are C, C++, and Java partially. And for the interpretation, so sa interpretations, it translate instruction while code is executed. Okay, so once nga garan ka, ga-interpret pod siya. For example, kibalik kung sa atong compilation nga language, diba, kay ga-declare ta og mga variable. For example, para ma-declare nato or ma-define nato ang usa ka variable, mo declare ta as int or float or ana. Unlike sa interpretation, dili na necessary nga i-declare nato na siya unsa siya nga type. So we can easily declare na dayon nga x, or we can easily use the variable x. Then ang interpreter na dayon ang bahala mo interpret kung unsa ba siya, float ba siya, integer ba siya, boolean ba siya, or anything. So diretso na siya magamit. So kung nakita siya integer na siya, then the type of that variable is integer, man ang i-interpret niya. Then kung gagamit ta og float, then i-interpret niya as float. Dili na necessary nga mag-declare ka og variable. So nawala ang burden sa programmer nga mag-declare og mga variables. And ang ka-disadvantage lang niya kay since ga-translate siya every execution. So kada kuan permi niya gina-execute, mura siya ga-produce og machine language every instruction. So ang pinaka drawback niya is kadto dugay ang runtime. Though na siya advantage, which is kadto siya dili na kinahanglan mag-declare sa unsa nga type sa variable ang imong ginagamit. And one of the example languages use this interpretation are Basic and Java, also Python. So those are the languages example that use interpretation. So next is we will try to discuss some basic of C++ and Python, or the differentiate the two. So see you next time. Thank you for listening. Thank you. See you next time.